Dzień dobry, panie Jacku. I co tam u pana serdecznie. słychać, panie Jacku? Co tam Ich słychać? bin wieder da. Co to znaczy? No i znów jestem tutaj. Aha. No. Bo ja się teraz niemieckiego uczę, panie Piotrusiu. Tak, niemieckiego. No, nie pan sobie wyobrazi, tak. Teraz się uczę, tu mam taki zeszyt, widzi pan, wziąłem z sobą. Uczę się niemieckiego, bo tam teraz do tej Unii Europejskiej będziemy, wie pan. Ale to nie niemiecki, panie Jacku. Angielski prawdopodobnie. Ale panie Piotrusiu, my kop, znaczy moja głowa jest, No ale pan już dużo języków zna, panie Jacku. tak? No. Polski. Polski. Polski to my znamy, panie Piotrusiu, Tak. tak. Polski to my znamy. Tak. Śląski. No jak najbardziej. Jak najbardziej, Jak to my znamy, najbardziej. synki rozumiesz, ze Śląska, z Górnego, nie? No, oczywiście. to my Oberschlesien. znamy, no jak. Widzi pan, panie Piotrusiu, no teraz my to wszystko wyznamy, ale potem zeszedł, wie pan, się uczę tego niemieckiego, ale jakoś mi to nie idzie. No. Najkop, Nie ta głowa już, panie Jacku, nie ta głowa. nie ta głowa. I tu jest tak, a to jest my liebe Katzen. Ja? My liebe Katzen. To pewnie kochany kot. No, tak. No zobacz pan, tak jak to myślę, prosto. A myślę, że się nie pomyliłem, wie pan, bo nie wiem. Powiem po polsku. Mój ukochany kot. Klub Filmu Niezależnego. Filmy śląskie i nie tylko. Zasubskrybuj nasz kanał na YouTube i zaobserwuj na Facebooku.